Le ncoko niyiphathelwe ngeminqweno emihle yiNational Institute for the Humanities and Social Sciences. Sibulela kakhulu ngenkxaso. Igama lam nguSonwabile Mfecane, ndiyi-coordinator kaWord First South Africa. Ekuququzeleleni kwethu inkqubo yalo nyaka 2019, phaya ekuqaleni konyaka ndidibene nenzwakazi enguKhazeka Kuse obhale incwadi ethi Brave Heart with Red Lipstick. Ndayimema le ncwadi uba makazoyilontsha apha kuWord First nayo. Sasoloko sinxibelelana ke kwade kwafika ixesha lokuba umhlobo wakhe andifowunele endixelele into yoba uKhazeka akasekho. Ndabuza uba kwenzeke ntoni, wathi ikhensa iye yabuya. Kuqala ke uKhazeka wayecinga ukuba wayebhale incwadi engohambo lwakhe nokulwa kwakhe nale breast cancer ade abe uyoyisile. Ikhensa ibuyile ke ngoku. Kweli tyeli yamohlula, yabuthatha ubomi bakhe. SinguWord First ke saxoxa sacinga ukuba le ndawo, eli xesha ebebekelwe lona apha kuWord First ezawuthetha ngalo, ezawulontsha ngalo incwadi yakhe, asizulivala, siza kwenza ibe yi-lecture ekuzofundiswa kuyo uluntu nge-breast cancer okanye ngekhensa ke jikelele, kodwa ingakumbi nge-breast cancer le iyiyo ethathe ubomi bakhe uKhazeka. Sathetha ke no-Cancer Association ye-Cancer yaseSouth Africa ukuba bangazosenzela nalo mfundiso, lo lecture. Bezile ke nakuzile uSisivuvu uGqibithole, wathetha ke nabantu wabacacisela njalo njalo. Igama lam ndinguNomvuyo Gqibithole. Mandiqale ndibulele okokuba sinikwe eli thuba lokokuba size apha kule memorial lecture kaKhazeka. UKhazeka sisebenzile naye singuCancer Association kuba kulapho ebethi afumane khona ululeko ngokwasemoyeni, kanti kulapho ebethe wenza ii-support groups kwakunye neCancer Association, ingakumbi iCancer Association lena yaseBhayi. UKhazeka bethunana ebenombono okokuba makenze imfundiso kubantu abatsha kuba ngelishwa le cancer iye yamfumana esemncinci, esekwi-thirties zakhe. Ebenalo mbono ke okokuba ngenye imini angafundisa bonke abantu abatsha bazi ngokubanzi ngesifo somhlaza ukuze bakwazi okokuba babhaqwe kangethuba, bakwazi ukufumana ukuncedeka. Sisebenzile ke noKhazeka, sawazi amaphupha wakhe, ngoku ke sizama kangangoko sinako ukufeza amaphupha wakhe okufundisa abantu ngesifo somhlaza. Phofu ke ikwangumsebenzi wethu siyiCancer Association. Enkosi. I-early warning signs, njengokuba nizibona zixhonyiwe apha edongeni, kubalulekile okokuba abantu bayazi kuba ikhensa ayithandi ukuzibonakalisa ngeentlungu. Kubalulekile into yokokuba ayazi into yokokuba amabele wakho ayakwazi utshintsha abe makhulu okanye abe mancinci, elinye ibele liya lisiba ncinci. Eyesibini ngamaqhuma athi siwave ngesandla, ukushwabana kwebele, ukubona ingono lena itshone ngaphakathi okanye ijike ijonge ecaleni, ngamanye amaxesha amaqhuma abalapha emakhwapheni. Iba khona ke nexesha lokokuba ingono ivuze, isenovuza igazi, isenokuvuza ubofu okanye ivuze incindi emdaka. Kubalulekile ke bethuna amabele wethu siwahlole, njengokuba lo mfanekiso ulapha ezantsi ubonakalisa into yokokubana umntu uzenza njani na. Singalibali ke okokubana umntu osayayo exesheni uyenza le breast self.